Mashaka mshaki. Maj, maji. Ridje wanyawe, idjani aniya. Wala karako djumane, mwando tukiwe. Ah, mera Mazaraka. Ona DGSE waho pvande pvahanu mwapara. Wanyawe mtsodja uka mtsodja. Artsodja, pvanu kamwe mera Mazaraka na DGSE wahe. Walala barita muhima wasurenga MJC ya Bandrabo. Wapveyo organisme tsishi association sabu. Shitrongo ne djo wasurenga wapveyo watru, pvapvo wanahirimu wa ikomini na wanahirimu wa Bandrabo. Kawasina tsena ruhusa wafanya dangadzo harina MJC. Mana namwambia namna iyo. DGSE waho. Wana wotsi wangu. DGSE waho. Uwo waye conseiller harina la mairie ya Mamdzu, waye DGSE harina la mairie ya Bandrabo. Mana trini kusondorenga MJC harina commune ya Mamdzu mana zada uho mwapva watru wanyu watria mabiro yao. Be paka de ya Bandrabo. Araparwana wadziswa basi DGSE shitrini wifanya pvanu musiona mwafaka. Basi upuze udjibu wapvo. Ehe, pvapvo, rono bora ripveyo, watru wakenayo, kaitsomenyeha. Ah. Pvapvo wasi ndo wamenyefu rilio Maore wane. Basi neka wasi wamenyefu, iyo fwayi yatru. Mwelewa. Donc, du coup, pvapvo trongo rimiani pvapvo, rina la mairie mbili Bandrabo, wa bâtiment A na bâtiment B. Izo za nyingi rahana wanyu. Na mrenge moja pvapvo, mupveyo organisme zanyu zo au zidja association, zidja entreprise, mashaka, je sais pas. Muwapve moja pvapvo watrie shitru zao zo. Be fwayi yatru wasi mashababi, au wao mashababi, mana madzaza arsena na majeudu hazi pvanu. Wao wana besoin na fwayi yao yo wafanye malangadzo. Donc, mera Mazaraka na DGSE waho. Tafadhalini, namlishe fwayi yatru be wasi rina besoin na fwayi yatru. Oui! Wakujo maina maswaki. Ah. Namlishe shitru yatru yo ringadze. Wainte djaka maparo shapiha déjà na mashababi. Be mlale barita mamwe mataile rifanyo malangadzo yatru ne mtsamurzi. Wakazi, nsumurumani. Pvanu yotse mzo mparo DGSE wa Bandrabo na mera Mazaraka na mwambi mashababi wa ikomini ya Bandrabo na wa Bandrabo wana besoin na fwayi yao mswirenge mwapvayi watru. Wazi wale ridjibu amba, fwayi yatru irengeledzwa, siku zini malangadzo yatru yatsopvira fete. Na pvale mlale tamamwe mamre mpihi mbitso, mamtsa mrenge fwayi yatru mbe watru. Ah, namlishi. Ubishi wanyu pia tsi de pvao. Ah, de DGSE usurongo amba si ndo wamenyefu, ritsomenya fwayi yatru. Ah, washindo uka wamenyefu raha nambani. Basi wawe conseiller harina la mairie ya Mamdzu. MJC zidje, dara mwe commune ya Mamdzu. Enda renge moja kono upve watru wao. Wanyu bako murenge kamwe muri watru masovashi tuka ele watru ngwe tsoko etsi. Wametsu mamba namba harina zikomini zilio kamba wana tsa wapvendzo uwangadze de Bandrabo. Pvulio kamba wana tsa wapvendzao watrini wahimbi wafanye na trongo nzuzuri de Bandrabo. Msije mwarirenga mwahiregeza tu nyuma. Welewa, mera Mazaraka. Namreba uhi. Wanyu wakazi. Imaore pia, pvanu mtso mkurwazi o mera Mazaraka. Na DGSE wahe. Na mwambe wabauhe MJC yatru. Beki arilemedza. He, afa yo mantine msongane yo mdja mwipara wao. Ha? Association za Bandrabo pia zikana adresse pvapvo. Mdja pvapvo pia kapta mtru ale na adresse pvapvo. Kula association ikana e bureau yahe pvapvo. Nde mlale bari ta mwema Mtsamuru seku wetu namna iyo. Apvanu apvasa. Neka karisina zi adresse yo tsitambu, beri tsaha ringadze pvapvo. Mdja mwatiya watru pvapvo, mana lera ritsaho risho ringadze, watru wawo, watsomwambia namba wasurulishe rangi apvo, mana ritsu wamenya shitru zawo. Donc, namrenge pvahanu pvwangi na la mairie, wada place mtrie watru wawo, au wawe DGS, wazungulishe harina commune ya Mamdzuhu, utrie watru wawo. Mbahe foyer yatru. Oui. Bakoja mwenye na kufurukia. Ah, non, non, non. C'est pas possible pour. Oui. Ah. Ama pvapvo mtsona kama mweri mfanya tarne commune ya Barabu. Mdjambiwa. Ah. Ah. Namlisho bisho impetsu de pvapvo. Ah. Mwana foyer moja na wasi. Nde mshamdjo mrenge tumbe watru rusiparira fanya malangadzo. Ah, namzungu ndzia zangina. Tafadhali namzungu ndzia zangina. Ah. Ama pvo mtsolaga muhenda na usifia watru amba mfanya baraba. Ah, ufanyani nyo pia tsi nde foyer yatru ya mamwirenge mbe watru. Neka mwono amba mwamwadjirisa watru shitru yo nde tsoto madeni yenyu, basi bora ya sulawe. Namlishe foyer yatru pvapvo. Wakazi. Namwambie watru wawo, waribauhi, wasi mashababi ya Barabu nde rarongoa shitru yo. Ritsaha foyer yatru, rifanye malangadzo yatru. Ah. Mdjorenge tu foyer yatru mbe watru. Shitru moja nasi, mana eka uriza nyengi, mdja mwarifanya uri nde foyer ya Buyuni, mwende mwala be pvali na foyer nde mwamuzingazinga mre mbaye watru, watru wa Buyuni wasitamani, wafendanga dzwari mwa foyer ya uka wasipara. Ah. Welo, banda mwarenga foyer ya umwa bayi watru. Ata tere ya utuka mshira mwa idimia, ata kanga za madji za tsumuni. Nde mdjo mrenge na yatru amba mtsambe watru. Ah, namlishe, namzungu pvwangina. Ah. Hey, amba ndo wanu. Sipende ndo bizangu nga. Ah. Faire attention, namrebo hiniti. Bwede wanu. Parce que na nkili za yadjafanya mabebe ho.